Bakak lagi tu katik ni. Bakak apo ni anu? Ayo, cewek katik lagi ni. Cewek. Oh, kau ni cewek kau ngapo cewek kau? Putusan ah. Putusan. Anu. Dak galak ngomong dengan kami ni. Kami cari ke cewek. Kenapa? Tengok mana cewek kau masih? Alhamdulillah putus. Ah, gara-gara aku. Asio ni. Apa ya boleh? Berarti kita ni bertiga lah, ngobrol, iya. Dak apa-apa, ada orang lain pula. Alah. Asio dulu. Dak apa-apa, ngobrol bae. Eh, ni kau masih? Apa? Masih kau? Kau? Aku? Iya. Masih aman. Aman. Yang kemarin tu kau dengan cewek aman. Mulan itu. Mana masih? Aman aku men samo cewek ini dak lagi. Oh iyo. Kemarin dapet lokak dio. Ngunjal pasir kemarin. Mai mano duitnyo ni? Nak muat oh. Datang tu. Waduh. Ah, iya, iya, belakang. Dah, kau duduk sini, ya. Mana? Duduk sini, tangan kau cak ini. Nyetir. Ayo, belakang, eh. Belakang kau. Bocil. Belakang bae kau. Dengerin kami cerita bae, eh. Iya. Jadi mak mano? Hah? Duit pasir. Kopi. Cemilan, eh, cemilan. Cemilan apo? Nah, iyo. Ciki. Sudah CK kito. Ada duit pun. Nah, CK tapi kau ada duit. Ini nak bengak ini. Itu lagi kami. Panjang lah, aku tangan muda, gak kajian ini. Oh, yang main pasir biasa, pasir, pasir. Ah, pasir, pasir. Ya sudah, cak mano? CK lo, ini ada berapa? Siapa namanya? Sudah, aku yang ngadu deh. Iyolah. Nah. Baik nan, mana berarti. Baik lah, aku ni sebenarnya lagi ada duit no. Terpakai. Ini, Mak, ayo. Pakai aku. Gila, men, lemak tompel kan cabut, ah. Ini kita beli kopi, ya. Kopi ado. Kemarin ini, saya lewat, ada Pak D itu dah datang, ya. Oh, iya, eh. Oh, itu cak edak, apa? Segala tu apa ya, gluk, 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 gluk. Iya. Jangan, jangan, jangan pegang-pegang, mahal baju. Suruh-suruh, be. Yuk. Yuk, yuk, beli apa tadi? Kok itu cemilan, eh? Ketek, eh? Iya, ketek. Anu kopi gula aren tu nah. Ye. Gula aren atik sini. Hah? Cemilan, oh. Cemilan. Samo kopi, yo, yo. Minum dulu, minum dulu. Ah, dah ngantuk, ayo, bayo. Kasih, kasih. Ah, ayo. Nah, dikit deh, dikit deh, dikit deh. Ah, bayo ngantuk dah, sudah. Ah, ya. Ada pecik baru minum dia. Oh, itu. Itulah. Nah, beli dulu. Kalau mungkin ya, kalau warung terbuka, tutup. Cak, ah, kita beli. Oh. Beli rokok kreteknya sebungkus, oh. Samo gula arennya 4.000. Samo cikinya galonnya. Ciki yang pedes. Ai, kamu ni. Aduh, kenapa tu? Ah, tambah lagi ni. Kopi, gitu. Tengah, tengah, tengah. Makanan, mana, mana? Aduh, lagi beli. Oh, lagi dibeli, yo. Ai, kamu ni. Pak De dari mana, Pak De? Aku dari sana tadi, oh. Nyari-nyari kamu, dak tahu kamu ngumpul-ngumpul di sini. Ya, ya, kamu ni. Nah, gosok ni. Kagek keluar jinnyo. Kate lah dulu, ada kunci. Ada, tapi mobilnya. Mobil. Mobil apa? Nah, ayo, kau. Ayo, Cuk, ya? Ini di meja, untuk kopi. Meja, untuk kopi. Salah, Pak De. Busa ini. Oh, busa. Meja, Pak. Ini mana? Di mana makanannya? Ini makanannya? Ya, lagi dibeli, Pak De. Ah, lambat nian kamu ni. Kamu lagi. Nah, nah. Oh, ini, ini, oh. Wah, ini. Ada, ada rokok. Yang ini dulu. Kopi, eh. Ciki itu tu. Ah, ciki. Ah, mano rokoknyo ini? Nah, rokok. Ayo. No, no. Mano bungkusnyo itu? Bungkus mano? Enggak, aku enggak. Enggak, ciki, sikok, eh. Ya, ya. Banyak, banyak. Ah, ya. Ah, ya dah. Kacau lah itu beli. Tidak, ini jadi nak diapo ini nih? Nak kopi ni masak lah. Masak lah. Jangan dimasak. Ya. Dicelor wae. Dikukus. Celupi, celupi, celupi. Itu tak kau tu. Mano? Mano? Ulu. Limo. Ya, dah macam ni. Enam. Dah, aku tinggal dulu, eh. Aku buat kopi dulu, eh. Coba apa lah? Pakai garam dak? Oh, nah, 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 nah. Mumpung bae Pak RT katik. Malam kito. Oh, iyo. Iyo, kamu ni. Pasti kan kata Pak RT suruh jago malam kamu. Iyo, inilah kami duduk di sini, kata Pak RT, lemak kami jadi duduk. Ngomong-ngomong, perut aku lapar, makan terus. Ai, kau ni lapar. Pakai nasi, pakai nasi. Kalau dia datang. Tapi kalau dia datang, kagek kamu disuruh jago malam. Assalamualaikum. Oh, Waalaikumsalam. Pak RT. Nah, nah, Pak RT, kenapa sih? Pak RT. Maaf lah. Dulu jajanannya di belakang. Tadi malam ini. Nah, di sini lagi, Pak RT. Dari mana, Pak RT? Ini dulu, nah. Boleh Pak RT duduk? Boleh, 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 boleh. Alhamdulillah. Itu rokok ado, Pak RT, itu. Rokok. Kopi ado, Pak RT. Rokok ketek, Pak RT. Aku ni baru datang. Kabar-kabar tu kalau kata Pak RT, kau mau dah jago malam. Tidak kan, tidak, Pak RT, katik ngomong itu Pak RT kami. Ya. Mulut kau ni besar hari tu. Ini kalau pacak tetap ronda. Yo. Iyo, Pak RT, siap kami. Jangan iyo iyo. Kagek tiba-tiba Pak RT ngontrol, kate nabuh lonceng. Nah, kamu ketedoan. Oh iyo, Pak RT. Siap, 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 Pak RT. Pak RT siap. Insya Allah yang kata pocong-pocong itu dak kate lagi aman. Iyo, itulah Pak RT. Jadi. Pocong jadi-jadian, dak tahu Pak RT. Kami ni takut samo wak bengak. Nak nyagonyo. Iyo. Jadi, aman? Samo kemeng itu nanya, nah, aku ti kami kemarin, Pak RT. Iyo. Pocong kami oyok itu. Ya ini, Pak RT, kemeng tu diajari oleh oyok. Nakut-nakuti kami. Jadi, oyoknya ke mano? Nah, dak tahu, Pak RT. Tadi kan kami suruh beli ciki, Pak RT. Dia tu minta ciki sikok langsung balik. Dipanggil emaknya suruh tedok. Oh, mak itu ceritanya. Jadi, malam ini pocong sudah dak katek lagi. Nah, kemeng tadi. Mak mano kemengnyo? Malam. Kemengnyo? Hah. Kemengnyo balik yo. Tiduk. Tiduk sudah, Pak RT, men malam ini dah nyo. Tadi ado. Tadi balik kemeng sudah. Kamu ronda tetap ronda. Malam ini ye. Pak RT dak mau tahu kalau laporan warga-warga mano yang ronda tu dak pernah ronda artinya. Oh, iyo, siap, Pak RT. Ya? Iyo, ngopi dulu, Pak RT. Biar lemak ngomong, Jadi, Pak RT. Kamu ni, Pak RT sama budak-budak ini dak galak ngajak ngomong dengan kami, kami di belakang. Oh, iyo, iyo. Ah, iyo, Pak RT. Pak RT. Kopi dulu. Waduh, wong di belakang. Besar ini pada lagi. Ya Allah, ya Allah, pada sebesar ini dak dijingoki. Aduh, minta maaf ya kalau Pak RT dak tahu ya. Jadi kami ni makan sambil ngongok-ngongok bae, nak jingoki kamu ni. Ngomong apa? Ini mah ini. Kalau lah tahu ada warganya, warga Pak RT ada di belakang, ya Pak RT minta maaf bae. Ah, iyo, iyo, apa dah, apa. Kami maaf itu, ah. Kira-kira. Yo, kami maafi. Nah, jadi kalau memang ada warganya masih ada di belakang, tolong kagek dibantu. Belakang mano? Yang ada di belakang sekarang ini. Pak RT minta tolong. Oh, iya, iya. Yang ronda malam ini masih takut bukan pocong. Tapi kabar-kabarnya ada gondoruo. Nah, itu dia. Nah, gondoruo itulah yang kita saran nangkep. Tapi kalau kami ngerewang ini ada lokak makan dak? Ada. Ah, sudah kalau ada lokak makan. Ada. Mak, itu. Nah, soalnya badan aku ni besar, nak makan pula gawenyo. Iya, badan besar, ngejarnyo lari. Ya, dibantulah. Kan sudah makan. Bantu doa be. Bantu doa. Hah? Bantu doa. Bantu doa, ya syukur kau pacak bantu doa. Iya. Jadi, siapa yang malam ini, yang ronda malam ini? Pak Haji, no. Aku dengan ini biasa bejok. Minta tolong Pak RT malam ini tetap ronda. Oh, iya. Sekarang ni kopi kita di mana kopi kita? Kalau kau ngobrol-ngobrol Oh, iya, tadi, Pak RT sudah nyerahke duit untuk beli kopi. Nah, mungkin kopi juga. Itu modal dulu, Pak RT. Mobilnya. Bawa dulu. Mobil RT. Nah, cocok lah Pak RT ini tadi, ya dak? Mobil aman dak kira-kira? Mobil kantor ini yang dibawanya, mobil ambulan. Aman. Aman, aman, aman. Mobil ambulan. Iya, mobil ambulan ini Pak RT. Kami be. Jadi Pak RT juga kali yang nyuruh pocong tu mobil ambulan. Iya, Pak RT. Kalau ada pisah kan Pak RT kan pacak cepet bawa ke rumah sakit. Oh, iya itu ya. Nah, maklum lah kalau gondoruo tu tau lah pindah-pindah. Badannya besar pula Pak RT. Kamu tu ngatu ya, aku gondoruo. Hah? Ngatu ya aku. Bengkok aku. Masa ada Pak? Lagi ada kawan aku juga yang buat kopi tu. Besak juga nah, kamu ngatoi nah. Nah, lebih bagus, lebih baik. Ya kan? Benar, benar. Jadi ngomong-ngomong, kamu kemarin dapat duit beras dak? Tidak. Beras apa? Beras apa, Pak RT? Ngopi berarti. Siapa yang pacak mobil malam ini? Saya, Pak RT, bisa. Bisa? Bisa. Kau salah Pak RT, lagi nombor. Kayaknya nombor Haji pacak bawa mobil. Bisa. Kadang-kadang bisa. Mana nak make? Badan aku besak, masuk muat dak? Jadi Pak RT tu bawa mobil, kalau pacak geser ke mobil ke garasi. Angkat deh, untal ke rame-rame. Yo, yo. Jadi Pak RT ni bingung. Ah, ngapa bingung ni? Nak beli roti komplit. Ternyata roti komplit sudah ada di sini. Mano? Ini. Bukan. Itu busa. Busa ni. Ai. Busa. Busa. Iyo. Ah. Oi, Pak RT dak tahu. Dah, dah, kopi kita ni, kopi kita mano? Ah, lama. Oh iyo, tadi yang bikin kopi tu mano? Ah. Ah, iyo. Di sini tengah, tengah. Ngapa situ? Tengah. Nah. Kau kepit. Biarlah, biar jadi kecil. Ngapa? Ajak ngomong ya, RT. Apa itu? Oh, iya, iya, iya. Sekali-sekali, Pak RT. Jadi, warganya ini pindah dari mana ini? Pindah dari Rawa Bebek. Sudah lapor dengan Pak RT? Belum. Lagi ya, ngelapor ya? Harus lapor 24 jam ya. Oh, iya, iya. Ini warga mana? Kayaknya baru galo nih. Baru buat kopi diomong warga. Nah, kacau Pak RT nih. Lah ngopi belum Pak RT nih? Belum. Spesial, tangkir spesial. Tangkir ini lah, Pak RT sama juga lah, tua juga. Ah, emang. Nah, megang-megang perut ini. Nah, yang gendut-gendut ni tadi, dari kecil seneng dengan yang gendut-gendut. Ngapa seneng tu? Ngapa seneng? Biar tidak makan sebulan tetap gendut. Mati wong nak makan sebulan. Hei, kalian pun tidak makan sebulan. Pak RT ngopi dulu. Nah, ya. Nah, ini ciki buat ini. Buat mana? Mamat. Oh, iya, nah. Dia tahu kan kau ni aku nak makan terus. Pak RT harus ini dulu, dulu. Nah, oi, warga Pak RT ni baik-baik. Jangan diambek. Aman diambek kamu jingok lah. Yang belakang ni belum. Hah? Yang belakang ini kelaparan kami. Apa kau? Rejo lah kamu. Tambah lagi, tambah, tambah, tambah. Bu, min, bu. Bu, salah. Bu. Aku dak ngopi, agek keno diabet. Nah, diabet. Bahayo. Ah, buayo. Nah, ini kopi. Tadi dia betet. Lah, dibagi duo. Oh, jangan bagi duo, cak mano? Mano jalannyo? Kita tengok dulu ada apo nah. Jangan, bahayo, jangan, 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 jangan. Malu aku. Cak betul-betul dia tu. Cak ah, Pak RT aja dak minum-minum. Ah, minum, minum dulu, minum dulu. Nah, minum dulu, Pak RT. Sambil ngobrol dak apo-apo, Pak RT, minum dulu. Lolotan dari Pak RT. Hah? Lolotan. Nah, mano niupnyo iki? Aneh. Niup apo? Asap lebar sano. Oh, bukan ke sano, sini. Nyamuk, Pak RT ni. Ah, no. Nak batuk dulu, Pak RT. Ayo. Bahaya. Batuk nah. Bahaya. Mak burung blekok. Blekok, blekok, blekok kayak dia. Udah minum lah dulu. Ah, dah minum, harga minum. Iya, dak usah lah, laju lah. Tadi omui, lagi kena diabet aku manis-manis. Pak RT nak nanyo. Yo. Kamu nang sini pernah berapo nian? Oh, ya. RT, batu ini, ini RT. Adalah simpanan. Sudah, sudah lah, Pak RT. Budak ni. Pak RT, ini buat kelakar, Pak RT. Besak kelakar. Iyo. Lemak besak kelakar daripada diem-diem. Nah, besak kelakar, malah makan dalam, Pak RT. Sedangkan cewek dio diputusinyo, lari dengan wong lain. Mano nak? Cowoknyo apo ceweknyo? Cewek dio. Ini Pak RT, aja lu Pak RT. Ini sekarang ada yang baru, Pak RT. Nah, ada yang baru. Yang baru? Oh, Pak RT. Yang warga baru sudah, Pak RT. Lele jambu, Pak RT. Hah? Lele jambu. Lele jambu. Iyo, lele jambu. Jadi anak lemak mega paha kamu ini, nian. Ini dengkul. Ini bukan paha, betis. Yang mana perut ini nih? Pentol limo-limo, eh. Iyo. Ini yang perut nih. Bukan yang ini perut. Mano? Cubo jangan ngatoi aku terus. Ini nak sebelah kamu. Kempot, Bang, kempot, Bang, kempot. Ini besak buntet. Ini lebih buntet. Ah, bukan buntet. Buntel. Buntelan kentut. Pak RT besok. Iyo. Perumnas. Dos, Pak RT. Pak RT. Apa di Perumnas daerah mano? Pak RT ni bingung. Perumnas? Di daerah Palembang masih. Ini Palembang. Perumnas tu arahnyo ke mano arahnyo? Ke arah Kenten. Kenten. Oh, sano. Sano Kenten. Sano. Tidak, kamu ngomong apa? Aku lagi pening pala aku dari tadi ngoceh dari tadi. Nah, iya ni anak. Ngomong mengenai sepan ini nah. Nak beli sepan. Dak usah ajak ngomong ni lagi lah mengas nak ngomong, nak ajak olahraga. Tekapar. Bola dia nak ngomong. Namanya siapa ini? Ini siapa namanya? Ini siapa? Soer. Bukan Soer. Ini. Ini Soer namanya. Yang ini namanya Bebe. Toer, Toer, Toer. Yang ini namanya Mamat, Soer. Mamat Katam. Katam. Salah balik gak berarti? Hah? Salah balik. Ini namanya Bebe. Ini namanya Kak Mamat, Kak Bebe, Kak Mamat. Odin. Berarti ada lokak besok. Lokak apa? Lagi salah baru kan? Lokak gawe. Kamu tu diem bae, kami yang berdua. Diajak. Ah, nyambung gawe, ah. Carilah wong limo. Nah, apa ini? Nah, pas lah, pas. Nah, ini. Pas. Ini jago, ini. RT kan ikut. Apa? Ngecat pagar. Nah. Jadilah 200. Di mana, Pak RT? Di mana, di mana, di mana? Pagar alam. Alam dicat. Nah, kan lokak juga. Pakai batu es. Nah, ada apa-apa? Kalau pacak? Arian apa borongan? Borongan. Nah, lebih lemak borongan. Nah, ado lagi yang menggalak. Ado, ado, ado. Iya, iya, iya. Ado, ado. Ado wong nyari burung hantu. Burung hantu ni nak dibeli mahal. Nah, 10 juta kalau galak. Kalau nyari lah burung hantu, dibeli wong 10 juta. Nah, Pak RT lebih gampang cari burung hantu. Iya, aja lah. Berapa? 10 juta. Nah. Pacak modal bini, Pak RT. Nah. 20 ekor burung hantu pacak bini. Gampang carinya burung hantu. Di mano? Kalau malam kita harus tidur. Heeh. Eh? Heeh. Kagak ada yang ngantuk, kita tangkep. Kalau nak wong kamu burung hantu tu mahal, hantu, hantu. Nah, lebih gampang nangkep hantu. Nah, di mano hantu? Ini hantu galo. Begadang. Yang hantu-hantu. Iya, hantu-hantu. Iyo, jago malem ngantu dio, jago malem. Iyo. Ai, kami agek keno tangkep. Mano Pak RT? Alah, aduh. Kagek totok bae rumah Pak RT, pasti keluar Pak RT. Kalau memang ado burung hantu. Iyo, iyo. Ah, yang pocong kemarin belari Pak RT. Nah, terus ado lagi wong nak jual. Kagek dulu ngomong, aku nak ngomong dulu kamu tu. Iyo. Ado wong nak beli kuro-kuro. Nah. Di Sekayu, tapi mahal kuro-kuro tu. Nah, di Sekayu tu. Ado. 50 juta nak dibeli. Oh, iya. Ado. Ah. Kudo. Ado. Kudo. Ah, apo? Ado. Kudo. Nak beli berapa dio? 50 juta dibeli. Nah, duit besar itu, sayang. Ah. Ayolah, carilah kuro-kuro. Kagek aku pagi-pagi bangun. Ah. Nangkep kuro-kuro itu. Iya. Iya kan? Terus? Wajan bisa juga batok kuro-kuro. Wajan tu kuali, kuali. Iya, macam kuro-kuro ni. Bisa, bisa, bisa. Tapi gek ngomong ke aku, kalau kuro-kuro dapat kuro-kuro. Bisa, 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 bisa. Kiro-kiro pacak dak nyampe ke Sekayu sano dio bejalan kaki? Pacak, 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 pacak. Nah, pacak ni ado. Pacak, pacak. Tapi sehari langsung nyampe. Iya. Jangan megang perut. Kayak gini. Pak RT ini seneng dengan yang perut besak-besak. Oh, itu dak dipegang. Mano? Keempat. Masa ini ngadepnyo ke sano. Kali ini ngadep ke sini. Udah, aku ngadep ini be. Dak enak aku ngadep sini lagi. Nak balik lagi susah, angin besak badan tadi. Nah, baru Pak RT dak lagi megang perut. Yang mano perutnya? Ah, aku jugo kepepet ini. Yang mano perut ini? Oi, nah aku kepepet ini. Oi, roboh bangku Pak RT ini. Hah? Yang mano perut ini? Oi, perut di sini, bukan di sini. Ini betis. Nah, jangan. Bahayo kagek. Tus, nah meledak dio. Lemak meledak kedengeran. Entut itu berarti. Allah. Pak RT ni masalahnya keadaan warga takut kamu ninggal ke Pak RT. Pak RT ni sebenarnya meduan jugo. Jadi megang, megang kanan kiri. Nyamuk, Pak RT, nyamuk. Nyamuk. Eh, uban ni, jangan nyamuk tadi, Pak RT. Mano? Ah, tolong, tolong, Pak RT cabut uban. Tolong, tolong. Pak ini. Nah, payo. Masa nak ludah ke Pak RT ni? Hah? Nah, kagek Pak RT monitor jugo. Jadi, kalau kamu memang Pak RT nak keluar, ya, nanya mobil jugo Pak RT. Mano kunci kotak mobil tadi? Ah, gawat lah, gawat lah. Ini. Ya, gawat, gawat. Ini ya? Iya. Nyabut susah bae. Sudah, minum dulu, minum. Ah, Pak RT. Wong ini. Yang korek Pak RT. Sini, nak korek ya? Jarang. Nah, carilah warga. Warga yang macam ini baiknya. Nah, Pak RT korek. Nah, nah. Nah. Sini, Pak. Aduh, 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 aduh. Peringkat utak aja, aduh. Cuba, ibu bayangin. Mati Pak RT-nyo. Aku dak pacak ngorek. Hah? Dak biasa megang korek. Nah, udah. Dah, Pak RT pamit dulu ya. Yo, yo. Assalamualaikum. Salam. Balik kubur. Hah? Ini jalannya ke mana? Sini, lurus, Bere. Bere. Ada, ada. Aduh. Aduh, aduh. Baik, bagus. Oh, ya, mengaku. Kau ni bagus. Aku dah latih dah, anu dia. Sini, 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 sini. Mana, mana, mana? Nah, dia di sana, serong ke mak ini. Nah, lemak jadi. Ini. Nah. Nah. Meja ni mano meja? Oh, bela meko. Bela meko. Nah, duduk mak ini. Nah, duduk. Kopi lu. Jauh lah sana. Ah, pacak naruh kopi kan. Be, ngomong cincin bagus sana, Be. Oh, beli mana, Be? Ini jangan salah. Beli mana? Sama-sama ijo. Ijo galo ni caknyo. Ijo galo. Aku deh bukan cincin. Mas. Buto ijo. Bener, bener, bener. Iya, iya, iya. Ini apa yang main bola itu? Untung rambutnya dak ijo. Iya, bener. Pulung tadi. Buto ijo. Kalau buto ijo tu gak kata. Ijo ini. Ngomong mana cewek kau ni? Dak usah diomongin lagi lah. Aku lah sudah ku lupai galo kenangan dia tu. Cewek yang kemarin kau tu? Iyo. Mana sekarang? Ah, sekarang jangan diomongin lagi. Nah, sudah. Jangan dikenang lagi. Nah, iyo. Sama. Lapo bini apo? Lapo laki? Bukannya apa, aku kawan yang wong sebelah sano. Pokok lah kau, sombong nian. Jangan. Pak De. Aku temu dia di rumah abang, Pak De. Motor. Maaf nian aku tu. Jo. Idak biasa beda biasa. Nah, jago. Ah, bener nian apo, Cil? Iyo nian. Memang nian, aku ni ado denger jugo wong manggil aku. Iyo, sombong, Pak De. Ai, dah jaku. Palingan wong lain jaku kan. Jadi aku lewat cewek ni. Maaf nian aku ni. Mano cewek sombong, jaku dapat duit mak ini. Ai, maaf nian aku. Yo tu samo ceweknyo, bukan samo mak-maknyo. Iyo, mau cak. Kuek, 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 kuek. Oh, namonyo si Acil. Acil. Iyo. Cepet kan ngomong. Acil. Bawaan. Bawaan apo ni ya? Bawaan. Bawaan apo ni ya? Bawaan lahir. Hah? Bawaan lahir. Bawaan lahir. Lahir. Kancil lah ni. Kancil, eh? Iyo. Licik jadi. Iyo, sombong kan. Banyak duit aku. Bukan masalah banyak duit, Cil. Tego kita. Aku ni dak tahu. Men wong ado belakang kan ngomong, "Yo." Nah, aku ni langsung lurus bae. Mati aku, wow, lagi beduitnyo budak ini jaga. Iyo. Maaf lah, aku ni dak tahu. Kau tu pasang kuping. Iyo, iyo, iyo. Aku dak tahu waktu tu. Bulan 3 kaget, ah. Kamu wong kemarin tu lah? Bukan lah, kau ni jangan diomong lagi. Wah, cepet lah dapet. Kita kalau kemarin, dah dapet. Nah. Kepikir penuh. Ini ngoceh-ngoceh ke katel dari lagu. Itu kali. Iyo, ngomong-ngomong, aku nak ajak gawe kan. Iyo. Iyo. Ajak-ajak kami nah, sikok duo tigo ni. Ah, gawe. Iyo. Iyo, kau. Ayo, gawe, dak kesaro kan, dak? Dak apo-apo, penting hasil ke duit, yang halal, yang berkah. Iyo, dak apo-apo. Anu, gawe beda ini. Iyo, dipinta untuk Pak RT. Nah, Pak RT. Mano? Geser, geser, duduk, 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 duduk. Pak RT pulo. Suruh tegak be, Pak RT, suruh tegak. Aku aja duduk. Pak RT, duduk. Aku tegak be. Dak usah, duduk tengah aja. Tegak tengah. Nah, duduk. Nah, awas, abang, ah. Duduk, Pak RT. Ah. Oh, sempit, oh. Mano ni? Mano? Oh, Pak RT, ada. Ada apa, Pak? Ini kalu kuperhatike, Pak RT ni, kamu ini ngobrol bae. Kapan nak jagonyo? Hari ini sudah malam. Oh, iyo, iyo, iyo. Bener ya, Pak. Ada jam 1 ini, Pak. Nah, kamu kan nak ronda, ronda lah. Iyo, iyo. Ye? Iyo, iyo. Pak RT nak, Pak RT tu nyingok kamu, ternyata masih ada, masih ngobrol. Nah, kalu kamu nak ronda, malam ni ronda lah. Iyo, siap, siap. Pak RT nak pamit dulu. Iyo, iyo, iyo. Jangan banyak ronda kamu. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Assalamualaikum. Salam. Ah, sini dulu. Dulu baik kau. Yang pikir kau. Mak, tu, nak balik dulu. Iyo, Pak, lalu. Nak mano? Ayo, tidak lemak tadi lah datang. Iyo, lah negor, Pak RT. Malam. Di mana kita? Kita ngobrol-ngobrol sama ini kan tak lemak. Dulu balik, eh. Sudah. Balik duluan, eh. Hati-hati, eh, Pak De. Iyo, assalamualaikum, eh. Salam. Salam. Ini kunci mobil, eh. Oh, iyo. Ini baik, Pak RT. Iyo, iyo. Hati-hati, eh. Yo, assalamualaikum, eh. Yo, yo. Itu ada foto di belakang. Wah, wah. Buk lampu, oi. Balik dulu, be. Dulu ngantuk aku. Ngantuk, dah. Dah ngaji malam. Assalamualaikum. Di rumah kan, tadi kan? Iyo, hati-hati, eh. Balik, dah. Yo, yo. Ngantuk tu. Ini balik galo ni. Jam 3, be. Jam berapa? Lalu lah ni. Dah, aku gua juga. Ngantuk. Nak nyamuk. Dah, assalamualaikum. Yo, yo, yo. Ah, mano ini? Jok, kito suruh jago malam lagi. Nah, itulah. Kito disuruh jago malam. Hari dah jam berapo ni? Itu dengar lagi begoyo jugo jago malam. Iyo, lagi ya. Pasti jam berapo? Jam 1 ni, pasti jam 1 be lah. Jam 1? Mano jam kau? Oh iyo, ado. Ah, iyo. Emosi kau ini. Iyo, ado. Kopi kau ni. Oh, kacau ni. Ah, sudah, kito begoyo dulu, Pak. Enak. Heeh, jago malam bae. Ya. Ah, dah.